Hejka! Dzisiaj pokażę Wam slajma i dwie laleczki. To jest wróżka, a to jest taki jej kolega na przykład. A to jest taki slime. Dzisiaj Wam pokażę tego slajma. On ma taką, to jest jakiś dziwny obraz w ogóle. Co to jest? To ma różową skórkę. W środku ma taki delikatny róż, właśnie to jest ten slime. I ma pestki, nie wiem co to jest. I tu się go otwiera. I tutaj z tyłu się go otworzy. Jak ma takiego slajma, to koniecznie musicie dotknąć tą, jak ściągniecie tą skorupkę, to musicie dotknąć, bo ona tak wyrównuje tego slajma. Jak macie, to błagam, żebyście dotknęli, bo to jest naprawdę bardzo miłe uczucie, tylko to się psuje. Teraz go wyciągnę. Zobaczcie. O, taki fajny slime. Trochę go muszę przywłaszczyć. Dobra, i rozciągnąć. A dzisiaj te laleczki wdają się na basen tutaj. O. Bo ten slime, on właśnie nie jest taki bardzo brudzący, tylko trochę jest cuchnący. Nie jest taki bardzo brudzący. Tylko jak na przykład dasz lalkę tak, to on nie pobrudzi ci nóg, tylko po prostu będzie czysta. Teraz trochę znowu muszę trochę przystukać, bo musi być ten basen okrągły, żeby się dwie laleczki zmieściły i trochę duży, żeby się one zmieściły. Dobra. Najpierw Wam je pokażę. Zobaczcie, ona jest wróżką i ma taką opaskę z kwiatuszkiem fioletowym, a w środku ma taki środeczek biały i ma brązowe, śliczne włosy związane leciutko, delikatną to gumaczkę, fioletowo delikatną gumaczkę ma, związaną w kiczkę. Ma ona naszyjnik z niebieską kropeczką i bluzeczką fioletową. Tutaj ma taki jasny fiolecik, tu ma znowu taki ciemny i ma też takie rajtuski fioletowe. Piękne jest. Teraz wam pokażę tego. On jest caluśki fioletowy. Tyle wam tylko powiem o nim, bo on jest cały fioletowy i nie ma co o nim mówić. No i już dzisiaj zrobię filmik o tym. A potem, jak jeszcze będziemy mieli czas, pokażę wam taki oto komputer i jak się na nim gra. Może dzisiaj wybierzemy się na basen, co? Czemu nie? Okej, chodź. Zaczynamy. Czekaj, tylko spakuję ręczniki. Jestem. Chodź. Ale ciepła woda. No chodź głębiej. O, można się naprawdę zrelaksować. Ale wygodnie. Ej, może zanurkujemy. Ale fajnie. Zanurkowaliśmy. Zobacz, jak fajnie zanurkowali. O, ale fajnie było. Wow. Nie mogła się wynurzyć. No i zobaczcie. Czyste, tylko trochę ma rękę brudną. Bo trochę ją zakopałam. Tak. Okej.
Zobaczyliście, jak już ona się wykąpała. Możemy jeszcze z komputerem zrobić? I dzisiaj wam to pokazałam. I mam jeszcze chwilę czasu, więc pokażę wam na chwilę z tym komputerem. Tylko na chwilę. Schowanego slajma, bo on wysycha. Pokażę wam z komputerem. Na chwilę tylko. Okej, zobaczcie, jaki on wielki. Tu się włącza. Pouczmy się i pobawmy. Wybierz funkcję. Zobaczcie. Zagrajmy razem O. melodię. Taki. Zagrajmy, pouczmy się, pouczmy się. A ja wam zagram melodię. teraz melodię, a na koniec... Zagraj melodię. Dawajcie łapki w górę i do widzenia. Wysyłajcie komentarze.